Ja. Akt! Ne da pasi, ne da pasi. Pasi prid, pasi prid. Lukáši, ty si tam to nevyčítal. Počkej, ty to poďme olízať, Lukáši. Lukáši. Lukáš, máš práci. Dobre. Ja olízal. Nemôžu olízať. To mi ne, to Lukáš. Všetko na mne, ty víš, ja však to dám na noga, kto môžu byť. Ale víš, že to mi to nadal. Vyhle to mám kľúčené. Smeš sa mi? Jo. Pořádně si to vyfoť, aby si měla to zpomitku.